Halo, selamat pagi. Hari ini kita punya Lenovo Yoga 52014 IKB. Nah, hari ini kita punya dari Mbak Sarah, dan hari ini kita mau bongkar laptop seri baru dan ganti RAM, nambah RAM tepatnya. Nah, kasusnya ini kemarin sudah tahu rekomendasikan untuk dia dibawa ke service center. Cuman ternyata kata service center, oh nggak bisa, silahkan nanti kalau mau bongkar silahkan bongkar sendiri, nggak apa-apa asal tidak membongkar yang lain. Kalau cuma buat ganti RAM, garansi tetap ada untuk Lenovo. Seperti itu. Dan ini kita lihat tidak ada segel satupun, jadi kita harus hati-hati untuk bongkar. Oke. Nah, yang pertama kita harus bongkar dulu si screwnya dan siapin RAM-nya. Nah, saya pakai Vigen. Nah, Vigen di sini nanti pakai DDR4 8GB PC 19200. Nah, buat kalian yang punya laptop ini, nanti habis ini kita akan bahas dalamnya seperti apa. Oke. Kita bongkar dulu. Kalau saya ada tempat ini, tempat sambel yang memudahkan kita untuk membedakan skru bawah atas pada dalam. Cuman kalau untuk kasus ini dia cuma tinggal bongkar yang bawahnya sendiri. Oh ya, sama satu lagi, kalau misalnya buat tambahan aja nih, Yoga itu adalah seri-seri tingginya sih dari Lenovo. Ini sebagian sudah tak cepat. Gimana? Sudah subscribe, like, komen? Belum? Loh, ayo subscribe dulu. Nanti kita akan random review. Tergantung nanti servisan yang masuk apa, sekalian kita proses, sekalian kita bikin tutorial, sekalian kita kasih ilmu juga. Gimana sih ganti RAM, gimana sih caranya ganti ini gitu loh. Nah, kalau saya akan berhati-hati karena seri ini seri baru banget, dan memang ini tak kasih bawahnya, tak kasih busa, jadi biar nggak licet. Dan ini terakhir. Oke, setelah itu kita bongkar. Oh, sebentar, masih ada. Ada masalah apa? Silahkan komen di bawah buat mau konsultasi masalah laptop secara ini. Oke, ini sudah terangkat casingnya. Gampang kan? Ya karena emang udah pernah tak bongkar. Nah, kayak gini dalamnya. Dalamnya kayak gini. Nah, dalamnya kayak gini. Terus satu-satu ini adalah heatsink, ini baterainya segini sendiri, polimer, bakal awet pasti. Ini RAM, ini ada RAM, terus ini hard disk, terus wifi card, lain. Nah, sekarang kita mau dulu pelan-pelan. Ini wifi card, habis itu ini nanti di sini ada RAM, ini hard disknya. Ternyata sudah support M2. SSD nih, ini tempat M2 ini. Jadi kalau kamu punya Lenovo seri ini, dimaksimalkan, beliin SSD M2. Kalau yang belum tahu SSD itu M2 apa, silahkan cek di video ini. Oke. Nah, tapi sekilas dulu, M2 adalah upgrade dari SSD, dari hard disk, dari hard disk, dan dia mempunyai kecepatan lebih tinggi daripada si hard disk. Oke, terus ini soket baterai, keyboard, support dan lain. Ini fan-nya, CMOS-nya di sini. Oke, sekarang kita langsung aja buat upgrade RAM. Nah, tentu pertama adalah kamu harus menentukan RAM-nya mau diganti yang berapa. Habis itu cari speknya, jangan sampai salah. Oke, kita zoom aja biar deket begini. Oke, kelihatan? Ya, pertama kita harus melepas pelindungnya ini. Pelindungnya ini kan dia ada kuncinya sebelah sini. Nah, dapatlah satu RAM di sini belakangnya. Nah, RAM-nya apa? Kita buka. Ini RAM-nya. RAM-nya 4GB, PC4 2400T. Itu sama dengan mAh, berarti kita cari sama nggak? Ini 19.200 sama mAh. Nah, ini benar nih. DDR4, PC4. Oke. Nah, ini adalah Vigen Rescue. Dia adalah versi pure dari Vigen-nya. Jadi,
kalau misalnya kita beli yang ini, dia nanti perbedaannya adalah ini chipsetnya. Chipsetnya sudah dari Vigen langsung, bentuknya kayak gini nih originalnya. Nah, itu tulisan Vigen. Nah, ini tinggal kita pasang. Kita pasang aja penggantinya ini, jadi tinggal dicolokin aja. Oh ya, masangnya gini. Satu, di sini pasti ada tekan ke masuk dalam, tapi tekan ke bawah. Tek, kunci. Tek. Nah, ini dua bagian sini sama sini itu pengunci. Jadi ketika ini udah dikunci sama dikunci, beres. Nah, sekarang kita coba. Oh ya, jangan lupa ditutup ya, karena ini pelindung. Oke, tutupnya gimana jelasin ini? Kayak gini. Di sini nanti ada kuncinya. Oke, nah, sudah gampang kan ganti RAM? Mudah. Nah, yang nggak mudah bongkarnya, kalau yang belum bisa. Kalau yang sudah bisa ya biasa aja. Tapi saran saya yang jelas di sini harus dikasih SSD ya, buat kalian yang mau maksimalkan si Lenovo ini ya harus ditambah SSD. Terus kita rakit lagi. Ada magnetnya men. Oh, lah magnetnya segede kapan nih. Ini adalah harganya. Jadi kalau kita mau rakit itu enak nih. Nih lihat ini. Jadi langsung ketarik gitu loh. Sentut gitu. Nah, ketarik langsung ke magnetnya. Jadi biar pas. Set, dipas-pasin. Seperti itulah. Oke, good. Sudah, terus kita skrup satu-satu. Atau kita coba dulu aja, nggak apa-apa deh. Kita coba dulu buat hidupin. Tampilannya kayak gini juga. Lenovo Yoga 520 sudah hidup, cuma ganti RAM. Jadi kalau kita ganti RAM ternyata nggak hidup, itu antara RAM-nya nggak beres atau kita masangnya kurang kencang. Udah gitu doang. Jadi RAM tuh cuma ada hidup dan mati. Kalau misalnya pas hidup ya normal, kalau mati ya kayak gitu. Oh, ini ada ininya, sidik jari nih. Nah, sudah kebuka. Terus kita cek seberapa RAM-nya. Gampang, cek RAM tuh macam-macam. Ada yang kamu harus masuk ke DXDiag, mau kemana juga masalah. DXDiag. Nah, ini adalah RAM-nya. Serinya ini Windows 10 Musical Language, Windowsnya asli, dan dia RAM-nya sudah 8192. Jadi sudah kebaca, RAM-nya sudah selesai untuk pemasangan RAM. Jadi kalau misalnya kamu beli 520, ternyata ada beberapa seri. Ada yang dia sudah onboard 4GB, ditambah kita tambah 8GB atau terserah berapa. Ada yang modelnya dia kayak gini, cuma ada satu dimana si RAM-nya cuman satu slot. Jadi kalau dari 4GB dari 8GB kayak gitu gampang. Oke, terima kasih udah menonton, semoga bermanfaat, sampai jumpa.